Slam. Slam. Écrire de la poésie, c'est faire l'amour avec les mots. Cueillir dans le vide des silences fleuris, dompter les vents qui font ravage dans le désert de nos cœurs. Je n'écris pas, je m'écris. Dans ma poésie, je n'aimais pas le cri. Dans mes écrits, je crois des joies au cœur meurtri. J'ai trop souffert dans ma vie, mais mon histoire ne se dit pas dans l'univers de la poésie. Écrire de la poésie, c'est verser de l'eau dans les flammes sonores qui brûlent les âmes. Le monde a besoin d'amour pour respirer et des sourires de femmes pour que les hommes vivent librement. Écrire de la poésie, c'est avoir le courage de faire des césures à l'alexandrin. Mettre des rayures sur les hémistices pour briser les chaînes des poèmes académiciens. La poésie a quitté les bibliothèques élitistes depuis que les vers des poètes sont slamés dans les rues publiques. La poésie est née de l'oralité. L'emprisonner dans un carnet est un autodafé. Écrire de la poésie. Écrire de la poésie, c'est faire humanité à chaque ombre divine qui marche sur terre. Les vrais poètes nagent dans la plénitude de l'amour, ils portent dans leur cœur l'humanité tout entière. Je ne suis peut-être pas le dernier poète, mais je suis le seul poète qui traduit sans trahir les sons de son cœur. Natif de Saint-Louis, habitant de la langue de barbarie, j'ai appris à dialoguer avec les eaux en couleur. Écrire de la poésie. Écrire de la poésie, c'est voyager dans l'univers arc-en-ciel comme un cosmonaute. La poésie m'a soufflé à l'oreille que la vie ne s'apprend pas dans un amphithéâtre, alors j'ai pris note. Avant que les cours magistraux bruissent dans mes oreilles et noircissent mon cœur. La vie est courte, mais Satan nous fait croire le contraire. Dorénavant, je partage le bonheur. Dorénavant, je partage le bonheur. Écrire de la poésie, c'est dire je t'aime aux gens qu'on aime par les phonèmes et les graphèmes. C'est semer de l'espoir sur terre dans chaque vers qui persévère dans l'univers sévère. Ces vers que je cueille dans le sanctuaire prospère de l'imaginaire du poète lumière, outre que les grappes de misère traduisent ma part d'humanité dans ce monde en quête de lumière. Dans ce monde en quête de lumière. Slam. La poésie pour moi c'est un genre littéraire qui me permet de retourner en moi-même, qui me permet de me chercher, qui me permet aussi de partager mes émotions, partager mes sentiments, mais aussi des idées, parce que la poésie n'est pas uniquement émotion et sentiment, mais c'est aussi des idées qu'on partage, en tout cas des pensées qu'on transmette. Donc c'est à travers la poésie voilà, qu'on peut faire ça. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Faradiaï. Merci. Monsieur le Président, ce n'est pas le peuple qui m'envoie. Je vous envoie ces quelques bouts de mots tristes que j'ai écrits en solo. Mon âme coule à flot et je n'ai pas un cœur gigolo pour caresser les mots renois qui fleurent sous nos toits. Monsieur le Président, le peuple souffre, certains villages mangent la pauvreté. Les jeunes prennent l'océan, mais vous n'êtes pas affectés. Nos diplômes sont les journaux pourris dans les tiroirs. On se tue pour le bac, une fois acquis, on vit le désespoir. Le jugement, le parlement, à quand le développement? Mensonge sur mensonge, la vérité perd toutes ses ailes et pleure comme un enfant qui se cherche pêle-mêle. Nos ressources naturelles se naturalisent en Occident. Nos ressources naturelles se naturalisent en Occident. Monsieur le Président, le pays n'est pas pauvre, c'est la population qui a faim. On voit tous ces milliards qui se partagent entre politiques. Ils volent nos terres, enterrent nos rêves polysémiques. L'hôpital est malade. Certains médecins ne sont plus sereins. Qui soignera nos âmes si les religieux ne sont plus sobres? Le vrai visage de l'esclavage est le reflet de nos prisons.
L'homme est le remède de l'homme. Ce n'est qu'un simple dicton. La barbe est un signe de sagesse là où ne vit que les cancres. Au rendez-vous des aveugles, la voie se perd en plein jour. La circulation est dense, mais on refuse de prendre le péage. Des années au pouvoir, mais toujours le même paysage. Vous avez tous changé sauf rien, monsieur le président. Votre bilan est sourd. L'administration est paresseuse. Des dossiers sans signature pourrissent dans les bureaux. C'est le calvaire des pauvres. Le pouvoir à tout voir, à tout croire nous envoie ses salissures. Le peuple souffre, monsieur le président. Ressentez ses blessures. Ressentez ses blessures. Slam. C'est un texte qui s'intitule Ma femme. C'est un texte que j'avais écrit en 2017. Bon, avant j'étais célibataire. Hein. À l'époque j'étais célibataire. Mais ça c'était avant. Bon, c'était avant, mais c'était une femme imaginaire en fait. Vous savez, les poètes ils ont de l'imagination en fait. Voilà. Et c'est un poème auquel j'avais fait un duo avec mon ami et frère Alpha Dabo. Pour la première fois que j'ai déclamé ce texte, c'était en 2017 aussi. Et j'avais fait un duo qu'il m'avait proposé, c'était en 2017 au niveau de la place du souvenir. Donc je pense que je vais aussi déclamer ce texte qui se retrouve aussi qui se trouve dans mon recueil de poésie. J'ai trouvé ma femme. Elle m'enflamme et je la chante dans mon slam. Ma femme est la femme la plus belle de toutes les femmes. Sa beauté surplombe celle de Nefertiti. Moi la nuit je l'appelle Néné Touti. Ma femme est douce comme une mousse. Elle est ma source d'inspiration, ma secousse. Ma femme n'est pas blanche comme la neige. Elle n'est pas une noirceur qui m'assèche. Elle est juste claire comme une eau de roche. Elle est l'étoile sur laquelle je m'accroche. Ma femme. Quand elle me guigne, elle me charme. Par ses beaux yeux lascifs, elle me fait jour de larmes. Ma femme. Quand le soleil fait pleinement son au revoir dans son lit, gracieusement étoilé au fond de l'étendue salée, elle me dit, à nous de voir, à nous de voir. Moi et elle et moi, dans une même chambre. On chambarde, c'est nickel. Elle est ma prunelle, je ne vis que pour elle. Ma femme, je la préfère plus la nuit. Heure de crime ou heure de rime, quand elle m'approche en douceur, à son corps de muse, très parfumé comme une rose qui s'amuse. Ah, ma femme, elle m'amuse, elle m'amenuise, elle m'esclave et me séduit par sa démarche gracieuse. En la regardant marcher tout doux dans la chambre, elle m'astreint à déposer toutes mes armes, mon armure, mon esprit, mon albarde. Et là, je la regarde. Je la regarde. Je la regarde et je la garde sous mes yeux. Elle marche et j'entends clic, clac, clic, clac, clic, clac. Elle marche et j'entends qu'elle saigne. Que ces sons mélodieux en provenance des chapelets ou des bim-bim enroulés autour de sa taille ne soient pas un frère pour moi qui suis en plein pèlerinage nuptial. Dites-moi Amen, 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 Amen. Ma femme m'amène au 7e ciel. Avec elle, j'ai percé à travers mes voyages nocturnes les délices de Jabarut et de Malakut. Ma femme, je veux qu'elle soit une vraie dar, peu importe son lieu de provenance, Get Dar ou Sanar. Moi je l'aime dar. Moi je l'aime dar. Ça.